الحمد لله حمدا موافيا لنعمه ومكافئا لمزيده. أما بعد. Adoror bái boináin ókkol, Allah Rabbul Alamine añáráre becá becí niyamot ókkol diyé. Ére bútottún ekkán bodda niyamot óilde akól. Ze maincóttu akól nái, manúic íbaye dhoilla bodhoilla eén eén hodún ham goré, ziín akolmon maincé nafosóndo goré. Manúic íbaré manúic ókkolé fool boli hoó, gura gura fuain ókkolé manúic íbaré rasta rasta fattór maré. Somaijor máze manúic íbar honó dóronor kimot ar morjada no táke. Éndilla zodi honó uggúa akolmon maincé nizor akoloré sóhi rastar máze estemal no gorédde óile, é manúic íbaró mortoba edde háisiyot Allah pak Rabbul Alamin ar cómosto ambiyaye keram ar mumin ókkolor hañsé no táke. Bolke Allah pak Rabbul Alamine manúic íbaré, íbaye nizor akoloré sóhi rastar máze estemal no gorónor zoriya íbaré azab dibou. Kiyólla buli hoilé, manúic íbaye etó boro ekkán neemotor nacúkuriya goijjé. Allah pak Rabbul Alaminor neemotoré sóhi rastar máze estemal no goré. Allah pak Rabbul Alamine Kuran Córifor máze formaiye, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Zodi tuáñra aññí ze neemot di, é neemot íinor cúkuriya adai goródde óile, aññí tuáñrar neemotoré hámaka hámaka barái diyum. Ar zodi tuáñra aññí ze neemot íin di, neemot íinor nacúkuri goródde óile, tóile tuáñra zani rakó, añár azab óilde bicí kothín. Ar akól yián ekkán hákikotor máze nur, ziyánor zoriya maincé hók edde batel, bála edde hórafor dormiyanor máze forók gorí fare. Kintu akól nizor nur ziyán asé yíanoré elme wohíttun hásil goré. Zendilla niki añára sóke dekí, kintu foór sára no deké. Sóke foór sára cúdu añdár baade ar oinno honó jinísoré dekí no fare. Éndilla yíaiyó akóle yó bála edde hórafor dormiyanor máze forók gorí fare. Kintu elme wohí sára cúdu matro akól ziyán asé yían hók edde batel, gom edde hórafor dormiyanor máze forók gorónolla bóli kafi noó. Kiyólla bóli hoilé, akól ziyán asé yían forók forók ói táke. Kessú maincóttu ekkán jinis fosón lagilé arek zonottú yían nafosónd lage. Ar akól ziyán asé yíanor ekkán daira hód táke, akóle é hód yíanor baire no deké. Zendilla niki añára sóke ekkán címa foijjonto, hód foijjonto dekí, yár baire ze jinis asé íinoré añára no dekí. Éndilla akóle yó deké, kintu akólor ekkán hód asé, hód yíanor baire akóle no deké. É hotálla bóli akóle hók edde batel, bála edde hórafor dormiyanor máze forók gorí no fare. Akól zettór máze hók edde batelor dormiyanor máze forók gorí no fare, é hotálla bóli Allah pak Rabbul Alamine ze zagar máze akólor takot hótom ói zagói, é zagar máze elme wohíye ham goré. Elme wohíre Allah pak Rabbul Alamine akól hótom ói zagói de zaga yíanor fore óite dekíbolla bóli nazil goijjé. Muth hotá óilde, akól ze zagar máze zaiyóre akóle ham no goré, é zagar máze elme wohíye ham goré. Yáni ze cisoré cúdu akól loiyóre zana no za, é jinis yíanoré elme wohír zoriya añára zani fari. Córiyotor máze becá becí endilla jinis ókkol asé, ziín añára buzí no fari, añárar buzónor máze no aiyé. Endilla akóle é jinis yíanoré buzí no farer mani yíanor dolil noó é jinis yían golot, bolke yían añárar akólor komzuri, añárar akóle hé jinis yíanoré buzí fare de héddur foijjonto añárar akólor máze cókti nái. Zendilla niki añára sóke ekkán hód foijjonto, ekkán címa foijjonto dekí, yár baire ze jinis asé íinoré no dekí. Yíanor mani yían noó de ki, yár fore ar oinno honó jinis nái, bolke yár fore aró becá becí jinis ókkol asé. Étalla bóli toó kafer ókkol kafer ói giyói, kiyólla ítara ze jinis buzónor máze no aiyé, jinis íinoré no mane. Ze jinis ítarar akóle no dóre, jinis íinoré ítara no mane. Zendilla niki ekkán jinis moronor fore Allah pak Rabbul Alamine manúicoré abar zinda goríbou. Yían kafer ókkole inkar goré. Kiyólla? Ítara hoódde moronor fore manúic foñsi goli zaibogói, háñddi ói zaibogói, íbaré abar keéngorí zinda gorá zaibou? Kintu Allah pak Rabbul Alamine hoódde moronor fore aññí tuáñráre abar ki goijjúm? Zinda goríyum. Asólor mazé toó e jinis iín akólor duara buzónor mazé aiyónor kabel noó. Étolla bóli toó Allah pak Rabbul Alamine Kuranor mazé formaiyé, قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Allah pak Robbul Alamine formar, tuáñrar hañsé Rosul sallallahu alaihi wasallame ze jiníc ín Allah pak Robbul Alaminor fokkóttun ainné, tuáñra jiníc ínoré mozbutir sáñte dóro, ín mutabek amol goró. Ar ze jinícottún tuáñraré Rosul sallallahu alaihi wasallame mana goijjé, tuáñra jiníc ínottún dure táko, ínoré tuáñra torok goró. Arek ayator mazé Allah pak Robbul Alamine formaiyé, فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله ورسوله. Zodi tuáñra honó bicoye, honó jinícor sombonde tuáñrar afosor mazé zodi hoijja dóile, tuáñra Allah de Allar Rosulor mikká yíanoré ruju goró. Tuáñra Kuranor mazé, Rosul sallallahu alaihi wasallamor sunnotor mazé yíanor fáisala ki asé, yíanoré Kuran hadisottún fáisala yíanoré lo. Zodi fáisala akolor zoriya gorá za dóile, ettór mazé honó ekzon no honó ekzonoré zulum óit fare. Kiyólla golot yían goijjé de akole. Ar hé akolor zoriya zodi fáisala gorá za dóile, hámaka hámaka honó ekzonoré zulum óibo. Etólla bóli Kitabullah ar sunnote Rosulor torof añárattún ruju ówa foribó. Kiyólla bóli hoilé Allah pak Robbul Alamin Rohmanur Rohim, Ar-Rohman. Allah taala somosto mokhlukolla bóli Rohman. Somosto mokhlukoré Allah pak Robbul Alamine tará sual goron sára taráre Allah pak Robbul Alamine niyamot ókkol dan goré. Ar Rosul sallallahu alaihi wasallamoré duniyair mazé fathá giyé de rahmatul lil alamin hísafe, somosto duniyair somosto alamor rahmot hísafe Rosuloré fathá giyé. Toi ze jiníc Allah de Allar Rosule fáisala goríbo, yían añáralla bóli bálaiye bálai óibo, yíanor mazé hóraf óibo endilla honó guman gorá no za. Etólla bóli añár adoror bái boináin ókkol, tuáñra Kitabullah de sunnote Rosulor ittiba goró, nizor akol edde háhicátor gulam no boinno. Kamiyabi sirif Allah pak edde ar Allar Rosulor ittiba goronor mazé. Allah pak Robbul Alamine formaiyé, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ze manúic Allah edde Allar Rosulor ittiba goríbo, yáni Kuran edde sunnote Rosulor ittiba goríbo, manúic íba kamiyab, manúic íba boro kamiyabi ói giyói. Etólla bóli añára báfi sintiyoré sóhi rasta, ziyán Kuran hadisor rasta, yían añára ektiyar gorí, añára nizor akol buddí loiyóre, matá haçaiyóre ekkán añára yían mutabek amol no goijjúm. وما توفيقي إلا بالله.